Puluni APHLC aro atum pen inglong pho KSA la pen lamding road KSA phanning kang samsi alam chipaklang pon. Marat longri mate Silveta Eco Park along kedo Watchtower ke ter KRC pinchong de. Dongka mukam rong sope long bhut san mila namai ke padopon. Karbiang long live ada babirta long penili sami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjuk panikta. Unchit mate hai unchira phanki langrop. Hai un e pwa dima long abangki domjoy. Lason si kedam tang prini phai kep arnikang sam por phai pli a por malom phuloni APHLC aro atum pen pherangkia mai ke phapon. Bangso pherangkia mai ke phapon nangkok athike kedam tang prini phai sirke bajo APHLC organizing secretary Kursing timung aphan KSA atum chingrum pen ke pondera jok ningduk chepaklang pon. KSA pute kachebohong kaching chek aphan kali. KSA pute radakisum karjap nangji atumlo. KSA pute ke charli along kilang du nangji atumlo. Bonta pini ke thek ponlong ke KSA atum pensi khai pacharbo ji asonsi mandetlo. Bangaso phan ke hai un e mina karbi hejanang bong che hai chot. Lasi lason ke monon pita ke klem pledeji afansi choningri padopon. Kursing timung nangli tumphan nang ke jong la hello. Nili ke chinia teng kulo tante. Jate nangli tumke KSA tumke athak chiklang hamri. Homson rompia ke hai alangli ke adho ki political party tumke kachik nili tum la school apthak alam ke nili tum chidon unde pa tho sorry alang litung chikroi dum lo ko hai si APHLC fan ke sosar mati la so ajo ini si porsinti mo khai ke ka defense polo te la alang litung isi lamboy ime lamboy chipi make lamboy pen chipi no la ke indiana demokrasi aron kan di la so teng penjong si kursing timu alang litung fan misbehave to ko pulote arona teng pen bang insai pole jail thap pole chuki dam tanga halani litung reli ki do hota jail kursing timu hai pangke jail ta thap tang lo pulote la so teng alang litung jong si ke haya kong do pulote jail thapo non ge ame thanga tum ahem chibi be hai he se non milita jong ate la ke kopi kam lo non jos timu alang litung non Thompson rong pe alang litung non kursing fan mesen pe nalu to jong si towe asom jong si alang litung pe ne are nga hupaso pulote na blokat ko na lo dam ko ili to makar biang long e no takat hai ri Phuluni pendir chuna rongpi karbing long lai. Kidam tang areng ke lok Major John Butler way back in 1845 aningkan hutsi labangso Silveta Roy mate langsun kijoi ke lang adim nangkahumri chenglo lapen labangso langsun amen nickname ke Milky Waterfall in Karbiang long pusi chithang poniklo lapen labangso marat long ri mate Silveta alangsun henlo kijoi ke lang adim pen ke bannai lapen nongnam ka chithang klong iklo. Sitame highway ri Kasilampon EC Watchtower mate Wetingsha Jesemet Tori Satumaphan EC kelang adim mate selfie point Kasilam adim along Jesemet Dasbin Kasilampon pedata joksi Halloween pen kijui kelang kevang abang pho bang phia tum labang so Wetingsha along si plastic abong chips packet beer bottle pen kedang lok penangan aningkan pen kipater tekang ajoksi labang so adim keter ke athevi asonsi nangman ikterlo Lapen labangso keter kidoko ka joksi angtan Jesemet Delhi, Mumbai, Kolkata, Chennai pen kiwang abang phua bang phia tumsitami labangso marat long rimati Silveta Eco Park aputhak isi awareness message pangdak ponasonte pusi penangan atum ningje tekang Lasi Karbiang long Forest Department atum pen labangso puthak tongsekot kipang thir lapen dasbin kibipon akinang sot hepik hangjang iklo lab isilam nili Karbiang long live kelang raton paklang poning tungkel alo la nili fi la thegloing lobo la nili fi ke la dak Jesemet dasbin ka vedera joini si kijui kelang atum labang solang sun nang lang po ang ke dak horjun tekang po lang jun tekang po chip chu tekang po son paket lang chu tekang po ang ke la dak ke barji ke la nili arum paklang ipo lai tha
keter side dilo lalo lason lo pulo ini tum kar benglong green kar benglong kwa ke mang kaita greenery lirseng apir bi lirseng ahwa inglong arjon langoy lang jeng anke lang me kaita ilitum si puber pode la puson jong si litum cleanliness abang kaita mathapon pe pode morning sige kar benglong ta dustbin ason nang mani jepto alang litum dustbin sitame traditional dustbin sitame alang litum semar poneng polo dagisi lason semar poneng polo semar me polo te mo lason si ang ton belang thalap an aja ke dingdang plastik acet plastik abong biara bong tai dilo tapi litum la so signboard ta raikom nanghi drongo wojaru dake bojaru dopik bojaru phan kaita raikom nanghi pu marar longri labam to wildlife sanctuary tumse signboard ke ta signboard ta banpig lo nonge color da holo jara ki chart kilo lasi lason si litum na forest department atum da jesemet negligence apolo lasi lahage lanang ko lai signboard ke banpig lo kiske tok na pu chara che lasi la marar longri labang so ke do waiting set along tong second non madla dustbin abang kibipon akenang sot kusini tum mathat polo News report Bikram Teron, Carbing Long Live. Nijang Karbiang Long alo dongka mukam rong supialong West Karbiang Long District Congress Committee atum chepatir pi ponsi Bhut San Milan amai ke padoponalong kadtu kave bang pharot trogra troksir kebra hini atum break jama song pen cheosi Congress asong along chepa oktun Bang song bong pen pithung reng thama constituency arlo pen tame bang pharoi sira phokebra plia BJP atum tame Congress kaching bedun thu Bang so Bhut San Milan amai long WKAD CC amai phu pen kichari pon amai long APCC amai phu Bupen Kumar Bora Sumrong Hang Joy Raming leng atum pen ke danglok ke ongtung Congress asong japo songjapi atum pen bang so amai long chetong dun si RD do jot pen mai dopon lo Bang so mai ke dopon hut BJP asong na pen EPHLC asong pen che odun atum kaddu kawe bang pharot trogra trok sirkebra hini atum Congress asong along chepa okdun lo Congress asong atum pen ningkarong kachipi pon thuang bong pen Bithung Reng Thama constituency arlo mate Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga constituency pen bang pharoi sira phokebra pli a BJP atum Congress asong along kevang apot radaphan akachuro pipon Mai ke dopona hut Congress asong japo atum pen lam theki jai pona ting pulote piniarni BJP aphan aning ke dogatum nang kom bomlo athemara datum chini bomlo lasi Congress a sarkar kichari thulong ji aphan ke rat sik nang cherap nang che to vek nang pu lapen BJP aphan aling pen sitaming parem vek nang pu lapen Congress a song ke non iprang an a election mate kilik high vek at po pusi mai along Congress a song japo tum pen lam thi chipak lang pon rinti Mai judera phi pherangki atum pen EPCC mai phu Bhupen Kumar Bora kachepa thengno ponahut nangke thandu nalam thile non ilitum arju pon sinang Karbi Anglongor gute paharia amar je tinikhon jila tar মধ্যস্থল এই ওয়েস্ট কাৰ্বি আংলঙত কংগ্ৰেছৰ কাৰণে আজি এটা ঐতিহাসিক দিন কাৰণ 697 গৰাকী বিজেপিৰ বিভিন্ন পৰ্যায়ৰ নেতা কৰ্মীয়ে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ সমষ্টিৰ পৰা আহি পেলাই আমাৰ কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছে Dongka mukam pen wiki be Carbing Long Live Karlitang tung e Long Kumar Chikimo men pen Borjan Youth Forum atum chepatir piponsi keching sia pharman trainee phai kebarni Rong Thelu Sports Association pathu aklamalong angdungkiti arnikang sampor phai ke thoma porpen pathu ponlu Borjan Youth Forum amai phu onteron pen kachepahem phupon asa engdeng along aluhi sarpo aman pen Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar chetongdun Lapenan parta abarim EM Jivan Chandra Pathak Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Borjan KCS amai phu Jana Singh Teron EM Surjo Rongpharachor Nirola BP asopo chesongkuru Rongphar lapen kithegding Rongasar Rubasar atum chetongdun si RDP dun Karlitang tung e Long Kumar ke non ki khibom Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar alangbi sarbura iklo
alangli em surjo rongphar pensi lakat dukawe ason nong e lapen tangka anta pador dunlu alangli ningke me lapen lapuson owe kimia toma phan ke pathuna thu kangthur ponapod BYF lapen rada tum penta kachoro pajer pon kedam tang chitini phai krisir kebani pen pangcheng ponsi patumi preni phai kebani an angdung kiti pathu ponlu angdung kiti ke pathu ponlake President Football Club Rukasen lapen Longnit KSA Football Club atumang bongsi pathu ponlo ke pathu ke chengpen President FC atum kachiting group ajok golpum thom thapsi sang ponlo half time aphi Longnit KSA FC atumta ke pathu kachiting ajok golpum ni anki chewoi dun thulo apor ke chok hut anke President FC atum ke 3 goal apen Longnit KSA FC atum ke 2 goal pen ajok President FC atum isi agol pen chepahai ponlo ke pathu ahut kasa referee Sankar Terang pensi referee lang chari ponlo nong e ke paje ramai long runners up atuma phan tangka suring koi trophy em surjorong phar ahematum pensi nong e pajer ponlo lamben ke hai atuma phan tangka suri thong kep la pen trophy tung e longkumar hemtuni si la pen aluhi atum pensi pajer ponlo as goalkeeper Brojen Hanse aphan Ilina Ronghang pie hin pensi nong e pajer ponlo highest scorer Clemar Momin Kasa VP Jevan Chandra Prathaka hin pensi pajer ponlo Bokajan penanan terang dilai pen bijoy rongpi karbing long lai pinya da babirta ke lapansi kang ton poniklo